astronauts report it feels good. T minus. To infinity and beyond. Are you telling me that you built a time machine? Out of a DeLorean? Another one. So this one's definitely from Monster Hunter Nerds. Message from the developers. So we got 6 minutes of footage. Monster Hunter's still in the veins. So, gonna be a chill one. Just wanna sit back, vibe, see what they got to say about the new game. But like I said in the last couple of videos, I won't do a full state of play video, but I know Summer Games Fest, so if there's like a big extended, like Nintendo Directs, if you guys wouldn't mind watching a full one of those, or breakdowns, I know even Nintendo Directs, as soon as they drop the full live stream, they have the individual videos drop in. That's usually when I go through and see, because there's, trust me, unless you guys want to see me fall asleep on the video, then that's definitely going to be the entertainment. But the video's already going to be long, so bam, let's jump right into this. Monster Hunter Wilds プロデューサーの辻本です。プレイステーションのデジタルイベントで最新のプロモーション映像を公開させていただきました。皆さん見ていただけたでしょうか。まだの方はぜひ見ていただけたらと思っております。ということで、今日はですね、本作のディレクターの徳田とアートディレクターと、エグゼクティブディレクターを務めている藤岡にも来てもらっていますので、ちょっと皆様にメッセージを、届けさせていただけたらと思っています。それではどうぞ。はい、ワイルズでディレクターを担当します徳田です。はい、ワイルズでアートディレクターとエグゼクティブディレクターをしている藤岡です。よろしくお願いします。ワイルズの方ですけど、まだまだ、実は開発中でして、情報、少ししか出てないので、多くは話せないんですけど、ちょっとお二人から今どんな感じで作ってるかとか、皆さんちょっとこういうところこだわってますよみたいな、ちょっと一言ずつでももらえたらと思いますので、じゃあ徳田の方から。はい、プロモーション映像でも見ていただけたかと思うんですけれども、今回の環境がどんどん変化していって、時にはそのモンスターが群れたりだとか、今まで以上にちょっと生態系の攻撃的な側面みたいなものも体感していただけるような、作りにしていこうと思って開発上というのを頑張っているところです。ゆうかさんか。はい、徳田がそういうふうにやりたいって言ったのもあって、それをモンスターハンターらしくどう描くかっていうのはかなり今回こだわってまして、お話、ストーリーですね、ストーリーとかそういった、アクション部分もそうだけど、とにかくその途切れないで没入感をどんどん出していくっていうところは、シリーズの中でも一番こだわってやってますんで、そういう世界観が好きな人、アクションが好きな人、いろんな人に最高傑作だと思ってもらえるように、みんなで頑張って、はい、やっております。はい、やっぱモンスターハンターってモンスター、そうですね、まず1種類は久しぶりにこの両生種のモンスターのチャタカブラっていうのが、青いカエルみたいなモンスターがいたと思うんですけど、あれがいろいろこう舐めて、こう自分のこう腕にまとわせて、よりパワーアップして、対峙するようなモンスターだったりだとか、あともう一つ群れて、出てきてた土砂熊ってモンスターがいたかと思うんですけど、ああいうのが環境が変動することによって群れたりとか、性質もちょっと変化したりしながら遊んでいく、生態系を描いていくところがちょっと今までにないようなところですし、土砂熊のそのちょっと、今までにない脅威感とか、危険性みたいな感じの性質みたいなものっていうのは、今までのモンスターにないような部分っていうのが描けてきてるかなとは思います。あと映像の中で、プレイヤーの中で、ある生物、生き物に乗って、移動してたと思うんですけど、この紹介を少し。モンスター、はい、あれはチェンジングの生物で、like、the volcanic monsters being more lava based when they interact with the lava。モンスターワールド同様、今回もいろんな地形に要素がたくさんあって、そういったところもかなりこう、get to build off of 自由に、the ideas in a monster hunter way、移動をすごく助けてくれるような。生き物セクレットを使って、いろんなところに行ってもらうと、結構こだわりを作ってますので、もちろんアクション中もすごく助けてくれるし、今回 の、 その途切れないアクションっていうのにかなり貢献してくれる生き物になるんで、期待しておいてもらえればなと思ってます。
すごくね、重要なキャラクターですよね。そうです、はい、はいはい、あとですね、今回新しく出た情報として、この前のプレイステーションの、デジタルイベントでもお知らせがありましたけど、モンスターハンターワールドとアイスボーンをプレイされている方にはワイルズの中でお供の装備を、受け取っていただけるセーブデータ特典っていうのを配信する予定なので、皆さんぜひ楽しみにしていただけたらと思っております。喋ります。はい、そう、喋るんですよね。お供も喋るしハンターも喋るんです今回は。はい、というわけで皆さんいろいろ気になることもいっぱいあると思うんですけど、まだまだ開発中で、今もちょっと開発抜け出してこれ収録してますので、ちょっと早く戻って開発の方進めないといけないので、映像としてはそろそろ終わりにさせていただきたいと思っているんですけど、もう一つ、皆さんにお知らせがありまして、6月8日にアメリカのロサンゼルスから、オンライン配信されるデジタルイベントのサマーゲームフェスト、ここでもですね、モンスターハンターワイルズの最新プロモーション映像を公開する予定です。しかも今回はそのプロモーション映像の中に完全新規の初お披露目のモンスターも登場しますので、ぜひ皆さん期待してください。2人もロスには行くんですね。はい、はい、僕たちも、はい、で、はい、これをちょっと説明させてもらおうと思ってます。はい、ぜひ注目していただけたらと思っております。それでは皆さんまたお会いしましょう。ここからは6月のモンスターハンターシリーズの情報をお伝えします。ブルーボイスでよみがえるモンスターハンターストーリーズは6月14日に発売予定。If this is related to the anime, I think I've seen a few episodes of it, but never played the games. Maybe the anime was called like Riders or something like that. I don't know.But definitely like the new assistant, I don't even know what it's called. I know they said it a million times. We'll have official pronunciations on the way. But yeah, definitely just like your Palamute. You can just fly and glide. Gives you that kind of verticality. Like I said, you don't have to be a ninja just in every Monster Hunter now just because...of the, what is it, the wire flies. But I'm definitely interested to see what they do with the environments more. And I want to see how they can, obviously the new monsters are going to be cool, but how they can incorporate subspecies with these environment changes. They mix and match that all the time anyways, butThat's always the fun part. Like, will there be a new subspecies of, a Rathalos? Or, I'm just thinking of something easy. There's already the chameleon who can, shapeshift, he can go invisible. So, you can play with that. So, that is it. I will see you, Monster Hunter.Summer Game Fest, feel free. Go ahead and hit them buttons for your boy, and I'll catch you in the next one. It's Zoltan. Zoltan.